Shalom, horas madihita amanginang nahinaholongan. Naing manangihon barita lasmiroha, barita nauli nagabe jamita. Epistel di minggu reminiscere. Alani ta paradi maroha do pikirata martanyang mahita. Asni roha madihamu dohot dame nasian debata ama. Do sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Amanginang na hinaholongan di bagasa tota Yesus Kristus hatani debata na gabe si pausolo sorota imana nenet sian Filipi bidu tolu mamuka masian ayat 10 pitu saharo di bidu opat ayat sada ujahoma tuhita tapai tiutma di bagasan rohanta. Rap si tiru au mahamu ale akadungan jala pamanat hamuma akka namar parangi songo kami si tiru won muna ai songon naung jot hudok tuhamu jala anggun waing mardongan ilu do hudok torob do marpangalahu gabe musuni silang ni Kristus hamagoat do ujung nasida butuhan nasida do di perdebata si hailahononna dihasangapon akana ditanoon di paruhahon ai di banua gicang do sabluta sian ido tapai maima si panguluhita Tuhan Yesus Kristusi paubaon na do dagikta na leaon gabe doson dagingna nasangapi hobar tuhagugoon nai ai tarpatut duksa do saluhut tu ibana ope hamu akadongaku nahina holongan jala nahina siholan halasan ni rohaku jala tupalhu songon ima masih hohot hamu di bagasan Tuhani hamu akka haholongan ido sahatna amanginang nahina holongan di bagasan tota Yesus Kristus di pangido dohita asa gabe sitiruon wado hita kamang ninang nunga behita gabe sitiruon di tonga-tonga ni akka parsaurata manang nagabe si isah dohita di tonga-tonga ni akka parsaurata alatakas do di tonga-tonga ni ngolu ni halak na porsea ngagudang be nasoboi sitiruo hata do naboi tadok si utong Kristus hita alai molo pabainata molo ngoluta dang si uto Kristus ido asa ditongo suraton tuhuria Filipi ala takas do ai dihurunga dope apostel Paulus alai naing di pataridahon Paulus do ise do hadirionna ala takas godang do namang persoalhon taringo tu hadirion ni Yesus Kristus alani i di patorang ibana madirina najolo nama nula Kristus do ibana namang gosa-gosa halak na porsia tu Tuhani do ibana olo gabe nama Musa ibana tu akasi huton Kristusi jala danga dong nahurang di si Paulus ai paradongat do ibana na terhormat do ibana gabe adong do akka namang huton ibana alai ditadikon ibana do iya kamang do inang taringo tu hamuraonna hasangaponna doho na adong di ibana laho mangihuton Kristusi laho mangulaho lomo ni rohani debata
Dia meninggalkan apa yang sudah ia miliki. Kewibawaan, kehormatan, kepintaran, kekayaan dia sudah punya. Tetapi dia tinggalkan itu semua untuk mengikuti Tuhan. Alani didok ibana do. Rapsi tiru au maham. Ini bukan mau mengatakan bahwa dia sudah menjadi hal yang sempurna. Teladan yang sempurna untuk diikuti. Aidang sikop do pengoluna laho patudoson tu Yesus Kristus naung sikopi. Alai naing dohononna boy do ibana manadikon naung tabu di ibana laho payuti uton Kristus na mangalehon haluau tu ibana. Atik pe ikon marpogus ibana, atik pe ikon manaon na porsuk ibana. Alani iya kamang do inang takas do didok Apostel Paulus dohot mardongaton ilu-ilu donasida dinalaho paingoton ruas ni huriana adong dipilih. Ala gudang do diida ai paddo hado si hutong Kristus alai nagumodang torop do namar pangalaho gabe musuh ni silang ni Kristusi. Holan hatat tado, holan gayat tado nanaing si idaon si hutong Kristus. Alai sian parange, sian hanguluon, sian akka si baeno. Namaralo do hita tu silang ni Kristusi. Orang yang mengikut Kristus adalah orang yang siap menderita, siap melakukan apa yang Tuhan inginkan dalam kehidupan. Amanginang aina jojok do hita gumodang manangihon akka poda akka pangajarion na holan patabohon parnguluan. Holan nalaho pageok-geok ko si pareo. Dang ta arahon ngulu taon dinalaw manangihon hata ni debata na tutu si tutu. Alanga gudang bede portibion na mamake hata ni debata holan lau pahibahibahon akana mangalihon lasni roha sabing holan asa songon natabu di hipareo alai dang naga besitong lau patuduhon hasitongan nasa sitongna disodok kamang do inang na jujuk dipakai do hatan di debata alai di nalau makukupi nasitongi jala disodok kamang do inang hati-hati. Sudah banyak sekarang ajaran-ajaran yang seakan-akan itu adalah benar tetapi sebenarnya itu tidak benar. Taidama nunga behita mangaraho ngulu taong tuhata ni debata naho bartulomo ni rohani debata. Jangan-jangan kita juga hari ini sedang melakukan firman Tuhan yang seturut dengan selera kita bukan selera Tuhan. Yang seturut dengan pikiran kita bukan seturut dengan kehendak Allah. Jala ido di igil hata ni debata di bagas atikyon ngagugodang sonari akana porsea terlumubi di akana ma baritahon barita las ni roha perbarita nauli mardebatahon siubeonna gara-gara perut gara-gara kebutuhan maka banyak orang yang tidak lagi tulus melayani Tuhan. Si paingot do nakamang do inang dihita saluhutna asa takas dihita dan di portibio kita saliling-liling di Banua Gijangido Sabuluta tempat di mana yang mau kita tuju adalah sorga di mana kita sedang dinantikan. Ido natapai maima di parmulut tahun ima Tuhan Yesus Kristus alani unang gabe lari hita siania kamando inang
Ikon takas do hita si hutong Kristus. Ikon takas do hita laho pasahaton dirita do nguluta. Laho manghuton naong binain ni Yesus ih. Kita ini mau seperti Yesus. Bukan mengatakan kita harus sempurna, tetapi kita sedang menuju kepada kesempurnaan itu. Alani ido dido, bau na do daging ta naleaon. Gabe dosun daging na nasangapi. Karena kita ini di dalam daging kesementaraan, daging yang penuh dosa, daging yang penuh hina, maka kita akan menjadi daging yang sama dengan Kristus yang penuh dengan kemuliaan. Alani ikon olo do hita di bau bakamang do ina. Unang tapa somal dirita gabe takang, gabe naso olo majalo habu baoni. Ala memang di habu baoni do asa tarida ma. Hinahuli hina denggan ni permuluta. Ala ikon tapa sahat do mulutaon tugogo ni debata. Dang gogota, dang lomoni rohata, dang ngolu alani pikirata, alai hobartu hagugu onni debata. Ala tu sido hita naing sahata kamang do inang. Alani i taingok makamang do inang. Ai hita gabe halak na porsea. Ima si ihuto Kristus meniru Tuhan. Dang ikon gabe adong gerakan baru, dang ikon adong gabe gaya baru hita, alai lau mangihuton Kristus ido, holan mangihuton do hita kamang do ina. Waduh, olo do hita mangihuton Kristus ido. Alani tayingok makamang do inang. Molo tatada adong do sada pidung namar gorang burung beo. Semua pasti kita mengenal burung beo. Burung beo terkenal dengan burung peniru. Apa yang dibilang orang, itu yang akan dia ikuti. Molo denggaddo nadidok ni halaki, ido diuton. Dak kea gabe maralo ibana, manang gabe ditabatabai burung beo on, molo dang didok. Alani do akamang do inang, songon bewi do hita sasitongna maniru. Kita ini hanya meniru ya, bagaimana cara Allah, itu yang mau kita tiru, kita ikuti. Sarupai do yakamang do inang, songon pese namar siajar, ai songon dia do dibae naturasna, songon dido anon diulahon aka ianakonna. Songon dia do pese manangihon akahala na dewasa makatai, songon nido anon dihuton na sida pakatayo. Maka kita ini diibaratkan seperti anak kecil yang sedang meniru orang tuanya. Alani takas do kamang do ina. Ala dilehon debatado marhite Yesus Kristus. Songon dia do nasida pataridahon tiruon nadinggat tuhita. Dia rela menyerahkan dirinya. Dia rela untuk tidak melawan segala dosa. Tetapi dia tetap berdiri teguh dalam pengajaran yang teguh itu. Ido asa dido merminggu reminisere hita. Mereminisere namar lapatan saya ingok maaka dengan bahasa dengan ni basam. Saya ingok ma aka dengan ni basam. Maka kita harus melihat begitu besar apa yang diberikan oleh Allah sebagai teladan bagi kita. Dia tidak melihat kesalahan kita. Dia tidak memperhitungkan setiap dosa-dosa kita. Alai sai dilehodo asing rohana do dengan di basana laho mangaleho tuhita aka pasu-pasu. Alani ido molotung pe masalah hita. Molotung pe dambui hita mangulahu na dengan di mulut tao. Jala omma gabi reminisere di hita. Sai ingok ma aka dengan di basam. Asa boy hita pau bahon dirita.
asa taingo do hita bertransformasi tu akan adengkani ido asa di dogma di bagasan ayat na parpudi di bidu 4 ayat sada. Ope hamu akadongaku na hina holongan jala hina si holan halasan ni rohaku jala tupalhu songonima marsi hoho tamu di bagasan Tuhani hamu akka aholongan. Asa marsi hoho do hita di bagasan Tuhani, kita tetap berpegang teguh di dalam Tuhan. Alani ikon mangulu mahita di bagasan haudukon lau mangulu hita di asini rohani di mata asa ima gabe panidanion di ngoluta si kanupare. Karena kita mau menyaksikan kemurahan Tuhan dengan segala dosa kita, dengan segala pelanggaran kita, Tuhan tidak membiarkan kita, tetapi Tuhan tetap sayang kepada kita dengan memberikan kepada kita teladan yang baik. Amin martang yang baik kita. Mauliate maali Tuhan di pasahat rohanami di denggan di basam, nabak paingotok kami, asa tok kami ali Tuhan boy mangulahon obar tulomoni roham ay nunga di patupahosi tiruon na naeng si ulahon nami ay macay bakol jala macay maul dohami alasay huingot hami do ali Tuhan na ubal gado hagiyok ni perdagingon nami lomoni rohanami do pikiran nami gabe dangboy ali Tuhan sikop huulaho kami tiruan naung di pasahat tok Tuhani. Alani ali Tuhan pargogoy mahami. Asa tok tong uduk kami tu barita naulimi. Asa boy diulaho kami ali Tuhan. Asa unang gabe butuhan nami di pardebataho kami. Alai homa ali Tuhan gabe debata nami. Nama masuk-masuk. Nama parguguhon do nama ngalehon akka lasni rohai. Muliate madiho ali Tuhan jalo matang yang elele namion di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuh. Amin.